Je m'appelle Frankie Narcisse. Confronté une fois à un enseignement de Jésus à l'effet qu'il fallait pardonner à un frère qui, péchant 7 fois contre nous en un seul jour, viendrait nous dire « Je me repens », les disciples de Jésus lui dirent « Seigneur, augmente notre foi ». Luc 17, verset 5. Le verbe grec employé par l'évangéliste Luc signifie ajouter à, compléter, développer, grandir, agrandir. Les disciples ne nient pas qu'ils ont la foi. Ils la jugent cependant si faible, si petite, si vacillante, si inconstante, qu'elle ne pourrait leur permettre d'atteindre un standard si élevé, ni de se conformer à une norme si impossible à respecter humainement. Ce que Jésus leur a prescrit était au-dessus de ce que les simples capacités humaines pouvaient permettre. Il leur fallait l'aide surnaturelle qui vient du ciel. En fait, il serait juste de comprendre ainsi leur prière. Seigneur, augmente notre foi pour que nous puissions obéir à ce que tu nous demandes. Si ce n'était pas possible, tu ne nous l'aurais pas demandé. Pour y arriver, nous avons besoin que tu augmentes notre foi. Nous avons besoin de pouvoir en toute confiance nous en remettre à ta force qui peut agir en nous. Viens au secours de notre faible foi. Viens produire en nous le vouloir et le faire selon ton bon plaisir. S'il te plaît, augmente notre foi. Dans les temps que nous vivons présentement, nous pouvons encore entendre Jésus nous dire la même chose qu'il a dite aux disciples concernant le pardon. Nous pouvons encore l'entendre dire à notre cœur menacé par la peur, l'inquiétude, l'angoisse, le découragement, que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu, croyez aussi en moi. Jean 14, verset 1. Nous pouvons encore l'entendre nous dire, vous aurez des tribulations dans le monde, mais prenez courage, car j'ai vaincu le monde. Jean 16, verset 33. Nous pouvons encore l'entendre nous dire, quiconque met la main à la charrue et regarde en arrière n'est pas propre au royaume de Dieu. Luc 9, verset 62. Nous pouvons encore l'entendre nous dire, celui qui persévérera jusqu'à la fin sera sauvé. Matthieu 24, verset 13. Face à notre faible foi qui vacille, face aux faiblesses 1000 fois expérimentées qui nous ont fait si souvent échouer, face au rire moqueur de ceux qui nous disent « Où est ton Dieu ?» face aux féroces attaques des forces de l'enfer qui nous disent que cela ne vaut pas la peine de continuer, que Dieu nous a oubliés, qu'il s'occupe de ses enfants chéris et non pas de nous. Face aux doutes et aux remises en question de notre logique humaine, la prière des disciples ne devrait-elle pas être la nôtre aussi aujourd'hui? Être la nôtre maintenant même? Ne devons-nous pas, avec intégrité de cœur, avec transparence, avouer ce que Dieu sait déjà? Ne devons-nous pas verbaliser avec humilité ce qui est là en nous et que nous n'osons pas trop dire à haute voix? Seigneur, augmente-nous la foi. Nous croyons, viens au secours de notre incrédulité. Viens au secours de notre manque de foi. Nous sommes impuissants, sans force. Augmente notre foi. Augmente notre foi au contact de ta parole bénie, de laquelle vient la foi et par laquelle se nourrit la foi. Si c'est bien ton désir, joins-toi à moi dans cette prière.
Bon et tendre Père céleste, nous nous approchons de toi par les seuls mérites de ton divin Fils Jésus-Christ qui a payé à notre place l'astronomique dette de nos péchés. Nous nous approchons avec la conscience de ta sainteté, mais aussi la conscience de notre indignité. Avec la conscience de nos incapacités, mais aussi avec la conscience de tes immenses capacités. Avec la conscience que sans ton Fils Jésus-Christ, nous ne pouvons absolument rien faire. Nous venons humblement crier à toi la réalité de notre foi, une foi petite, vacillante, inconstante, défaillante. Nous venons comme des mendiants, les mains vides, dans la plus grande dépendance. Ô Père, viens à notre secours. Notre foi est sous les assauts de l'enfer, sous les assauts du monde rebelle envers toi, sous les assauts de notre nature pécheresse qui nous porte constamment à douter de ce que tu nous dis, de ce que tu nous promets, de ce que tu peux et veux faire. Nous comptons sur les intercessions de Jésus-Christ qui avait prié pour Pierre et qui prie encore pour nous, qui avait prié pour Pierre. Satan t'a réclamé pour te cribler comme du froment, mais j'ai prié pour toi afin que ta foi ne défaille point. Merci, ô Jésus, pour tes fidèles et constantes intercessions en notre faveur. En ces jours où notre foi a tendance à défaillir, viens au secours de notre faible foi. Fortifie-la par ta parole bénie, afin que nous puissions croire à ce que tu nous dis de toi, à ce que tu nous dis de nous-mêmes, à ce que tu nous dis de notre passé, de notre présent et de notre avenir, même lorsque notre logique semble vouloir nous faire douter. Augmente notre foi en qui tu es, en ce que tu peux faire. Donne à notre cœur une conviction ferme que ce que tu as fait dans le passé pour des gens faibles comme nous, dans les circonstances les plus diverses, tu es capable de le faire aussi pour nous, aujourd'hui. Augmente notre foi, pour que nous ayons foi, non point à notre foi, mais à toi qui en es l'objet. Augmente notre foi pour que nous ne lancions pas la serviette, que nous ne baissions pas les bras trop vite devant ce qui nous paraît difficile, insurmontable, impossible même. Augmente notre foi quand nous nous butons à ton silence et à ton apparente absence. Augmente notre foi quand tu nous fais attendre des réponses à nos prières. Augmente notre foi quand tu réponds non à nos prières. Augmente notre foi quand notre âme est abattue au-dedans de nous et que la mort semble préférable à la vie. Augmente notre foi quand notre lit est baigné de nos larmes silencieuses que nous cachons par amour à nos bien-aimés. Augmente notre foi quand tu donnes à autrui ce qui fait l'objet de notre attente la plus fiévreuse. Augmente notre foi quand nous n'avons pas de réponse à nos pourquoi. Augmente notre foi quand de lancinants doutes assiègent notre esprit et que nous flirtons avec la tentation d'abandonner la foi. Augmente notre foi quand les fallacieuses paroles humaines semblent avoir plus de sens que les tiennes et que l'impiété nous devient séduisante. Augmente notre foi quand la prospérité des méchants comparée à nos afflictions et vicissitudes nous amène à nous demander comme le psalmiste, est-ce en vain que j'ai lavé mes mains dans l'innocence? Augmente notre foi dans l'œuvre salvatrice de Jésus-Christ quand nous sommes tentés d'être submergés par les réalités de notre dépravité. Ô Père, viens à notre secours. Augmente notre foi. Augmente-la par la parole de la foi. Augmente-la par la parole de vérité. Augmente-la par cette ressource inépuisable de vérité, d'espérance et de puissance qu'est la bonne nouvelle de la grâce en Jésus-Christ.
Augmente-la de manière à ce que nous puissions dire comme le psalmiste, « Qui donc ai-je au ciel que toi? Et sur la terre, mon âme ne prend plaisir qu'en toi. Mon cœur et ma chair peuvent se consumer, mais tu seras toujours le rocher de mon cœur et mon partage. » Augmente notre foi, afin que nous puissions dire à notre âme, « Pourquoi t'as battu mon âme? Et gémis-tu au-dedans de moi? Espère en l'Éternel, car je le louerai encore. Il est mon salut et mon Dieu. » Augmente notre foi. Oui, augmente-la. Nous t'adressons cette humble prière au nom et par les seuls mérites de notre incomparable Seigneur et Sauveur, Jésus-Christ, lui qui vit dans l'unité avec toi et avec le Saint-Esprit, au siècle des siècles. Amen. Laissez-moi, amis, terminer cette réflexion et cette prière par les paroles de ce cantique sur la foi que je vous lis. La foi fait tomber sous nos yeux les plus fortes murailles. La foi nous rend victorieux et gagne les batailles. La foi nous ouvre les trésors de la toute-puissance. Les plus faibles deviennent forts sous sa sainte influence. Protégés par ce bouclier, nous n'avons nulle crainte. Qui sait en Dieu se confier, du mal brave l'atteinte. Que n'ont pas souffert les héros dont nous suivons la trace? Que de dangers, que de travaux, mais quelle sainte audace! Que leur victoire et leur combat enflammant notre zèle, croyons et courons sur leurs pas. Notre chef nous appelle. Quand la foi vit au fond du cœur et nourrit l'espérance, on est par l'amour du Sauveur, joyeux dans la souffrance. Bonne journée.